Fußball Argentina 13.11.2010 Selmkenzi Selzamkienzi Autor D. Selzamkenzi Argentina. Die Prognose für den kommenden Spieltag. Selmkenzi eingetragene Marke Selvave eingetragene Marke Betting Trader eingetragene Marke Selzamkenzi eingetragene Marke. Erstens CA Albois 0-Unentschieden als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. Zweiter Argentinos Juniors 2-Niederlage als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. Dritter Arsenal de Sarandi 1-Sieg als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. Viertens CA Banfield 0-Unentschieden als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. Fünfter Boca Juniors 2-Niederlage als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. Sechster Colón de Santa Fe 0-Unentschieden als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. Siebtens Estudiantes 1-Sieg als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. 8. Gimnasia Y-Esgrima La Plata 2-Niederlage als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. 9. CD Godoy Cruz 0-Unentschieden als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. 10. Atletico Huracan 2-Niederlage als Endresultat und als Halbzeitresultat 2-Niederlage. 11. Independiente 2-Niederlage als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. 12. CA Lanús 0-Unentschieden als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. 13. Newell's Old Boys 0-Unentschieden als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. 14. Club Olimpo 2-Niederlage als Endresultat und als Halbzeitresultat 2-Niederlage. 15. Quilmes AC 2-Niederlage als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. 16. Racing Club 0-Unentschieden als Endresultat und als Halbzeitresultat 2-Niederlage. 17. River Plate 0-Unentschieden als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. 18. CA San Lorenzo 1-Sieg als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden. 19. CA Valid Sarsfield 1-Sieg als Endresultat und als Halbzeitresultat 1-Sieg. 20. CA Tigre 2-Niederlage als Endresultat und als Halbzeitresultat 0-Unentschieden.